Komið sæl og verið velkomin með okkur í Suðurnesja Magasín. Við heilsum ykkur úr flugstöð Leifs Eiríkssonar. Já, það hefur ekki verið mikið fjör hér síðastliðið ár af eðlilegum ástæðum, eða þannig. En það stendur nú til bóta. En við erum að kynna okkur í þættinum starfsemi lögreglunnar á Suðurnesjum sem hefur meðal annars breyst talsvert í kófinu. En við fáum góða gesti með okkur því forsetahjónin Guðni og Elísa vildu líka kynna sér starfsemi lögreglunnar á Suðurnesjum í flugstöðinni og við ætlum að fara með þeim hér inn í stöð. Komið með okkur. Landar okkar, við öll, vorum tilbúin og reiðubúin að leggja það á okkur sem þurfti til þess að verjast þessari farsótt. En þá vildum við líka að allar okkar fórnir, allt sem við legðum á okkur, yrði ekki til einskis að það sem við verðum að gera sem samfélag, að það dygði. Og þess vegna var svo brýnt að á þessum stað stæði fólk sig með þeim sóma sem raun ber vitni og jafnvel léti í sér heyra ef á þyrfti að halda og benti á að ef ekki væri staðið rétt að málum hér, þá væri allt annað til einskis, annar staðir í samfélagi. Og heiður þeim sem heiður ber. Við höfum komist í gegnum þetta tímabil og sjáum núna til lands og lögregluþjónar, landamæraverðir njóta enn sama trausts og raun var á áður en þetta skall á. Það er óvíða svo að lögregla njóti eins mikil trausts og hér á Íslandi. Og það er ykkur að þakka. Forsetahjónin voru að kynna sér starfsemi lögreglunnar og hérna í flugstöðinni. Hvernig leist ykkur á? Þetta er skrýtin tilfinning að koma til Keflavíkur þegar það eru svo fáir farþegar, en þetta var mjög áhugavert að koma hingað og sjá alla þessa frábært starf sem í gangi hér, hversu mikið fólk er að vinna saman, hversu samstöðu þetta er á milli svona starfshópar, myndi ég segja. Já, okkur þótti vænt að geta heilsað upp á fólk og nota tækifæri til að þakka fyrir það góða starf sem hér hefur verið unnið. Það ber kannski ekki eins mikið á því og því starfi sem unnið er annar staðar, en þetta fólk er búið að vera í fremstu línu núna mánuðum saman í rúmt ár, stundum að takast á við erfiðar aðstæður og síbreytilegar, en hér hefur gott starf verið unnið og við sjáum til lands núna og getum senn fagna því að hér verði aftur ís og þys, en óneitanlega er mjög undarlegt að ganga hér ganga, auða ganga, og ég veit nú ekki, ég held ég hef aldrei séð aðkomu sal svona tóman. Palli var einn í heiminum. Kannastu það? Bara mjög vel skipulagt, fannst mér allavega, fannst við, hvernig fólk, farþegar sem eru að koma til landsins, það bara allir bara að bíða með þolinmæði og bara gera það sem það fyrir að gera. Kom það ykkur á óvart í rauninni svona kannski starfsemin sem að þið voru að kynna ykkur hjá lögreglunni og eftirlitinu, landamæra eftirlitinu? Voruð þið búin að sjá að einhvern veginn öðru sig fyrir ykkur? Ég bara dáist yfir svo vel, maður sjálfur er bara kannski búin að gleyma hversu oft reglurnar og hefur breyst síðasta árin, hvað maður þurfti að gera, og ég bara dáist yfir hversu oft og hversu fljótt fólk verður bara breytast allt sem þurfti að breytast og fylgjast með alla nýja reglur, mun ég segja. Já, og við kynntum okkur líka landamæra eftirlit, ekki bara gagnvart farsóttinni og fróðlegt að fræðast allt sem þar þarf að hafa í huga og auðvitað brýnt að við séum að verði gagnvart skipulegri glæpastarfsemi, gagnvart mansali, smygli og þar fram eftir götunum, og ég held við séum öll sammála að það sé þarft verk unnið þar og gæta þurfi að því að glæpahópar komist ekki upp með að stunda sína starfsemi. Elísa, þú sýndir svona hvernig þeir skoða vegabréfin mikinn áhuga. Já, fyrsta starfið mitt sem fullorðin manneskja, maður segja, var fyrir fyrirtæki í Bretlandi sem var að búa til einmitt íslenska vegabréf meðal annars unnið þá. Þetta var svolítið skemmtilega minningar sem verður rifist upp þar alla þessa listaverk sem fer inn að búa til hvert einasta vegabréf.
Var þetta ekki hérna í íslensku náminu, þurftir ekki að læra þarna einhverja setningu? Einhver hefur stolið vegabréfinu mínu, já, og hvar lestastöðin? Já, sem kemur nú ekki að miklu notum á Íslandi. Svo hin hliðin, eða svona dökka hliðin á COVID að þetta náttúrulega stærsti vinnustaður Suðurnesjamanna. Þetta stærsti vinnustaðurinn, einn stærsti á Íslandi og langstærsti á Suðurnesjum. Og hér og það hefur haft mjög mikil áhrif. Jú, og vissulega það sárt að hér voru margir sem mistu sína vinnu og lífsviðurværi vegna farsóttarinnar og á móti kemur líka, mér þótti fróðlegt að heyra að fólki sem vinnur við sýnatöku var margt fengið í þann starfa og hafði áður verið hér að öðrum störfum á vellinum. Þannig að það gott til þess að vita að það var hægt að mæta þeim atvinnumissi á þann hátt. En auðvitað hljótum við að vona að hér færist allt í samt horf senn og að hér verði iðandi líf og nóg að gera. En ég held samt að eftir að farsóttinni hefur linnt, þá munum við líka hugsa okkur aðeins betur það hvaða ferðalög við höldum í, hvort það nauðsynlegt, virkilega nauðsynlegt að halda til annars lands til þess að sækja einn fund eða eitthvað þar fram eftir götunum. Þannig að ég hygg að við munum sjá breytt ferðamynstur þegar við erum búin að vinna bug á þessum vágesti. Hversu forréttindi þetta í rauninni að geta ferðast? Heldur að ferðalögunum, nú hefur forseti Íslands þurft að ferðast í gegnum tíðina talsvert mikið. Heldur þetta hafi áhrif á það? Ég held að verði breytt umhverfi á því leytinu til. Ég held að við munum horfa til þess að jafnvel þótt að sé nauðsynlegt alltaf að fara víða og hitta mann og annan, þá sé margt hægt að gera í gegnum teymisfundi og Zoom-fundi sem við höfum nú kynnt okkur þessa síðustliðinu mánuði. Þannig ég held að það muni aðeins breytast. En það sé líka þessa gildi og við erum öll búin að sakna hversu mikilvægt líka að hitta aðra manneskja í einum persónu, horfa augun til auglýsis, skiljið hvað ég meina. Og ég held að við munum ekki tínast þetta endilega, þó maður kannski ákveðis þetta nauðsynlegt að fljúga til Parísar bara fyrir einum fund, en það verður áfram þessi fundur það sem við erum að kynnast í einu persónu. Mannlegu samskiptin fara ekki? Nei, alls ekki. Það liðið núna rúmt ár síðan við fórum síðast til útlanda og auðvitað hlökkum við til við hlökkum til að komast aftur út og hitta. Við eigum náttúrulega ættingja í Kanada og það verður svo sannarlega fagnaðir fundir þegar. Já, ég held að það sé nokkur fólk í Kanada sem að bara telja niður dagana fyrir seinni sprautun og 2 vikur eftir þar sem þeir geta að kaupa miðin til Íslands. Þannig að næsta ferð í flugstöðinni hjá ykkur, hún verður kannski þannig. Maður er að vona það. Vonandi, já. En fyrst og fremst eftir þessa för eftir í huga þakklæti og aðdáun á því góða verki sem hér hefur unnið. Það er ótt að segja að COVID hafi breytt ýmsu, mjög miklu hjá ykkur í lögreglunni í flugstöðinni. Já, það má segja að þetta hafi gjörbreytt starfsumhverfinu hjá okkur og það má segja að við sem erum búin að vera 15 mánuði í svona umhverfi sem við byggumst ekki við, þar sem að kannski hlutinni snúst meira COVID heldur landamæramál. Hvað erum við að sjá hérna? Já, það er þannig að allir þeir sem koma til Íslands og hafa ekki verið bólusettir eða er ekki með mótefni eða hafa fengið COVID, þeir þurfa að taka próf erlendis, svo kallar PCR-próf, til að staðfesta það að þeir séu ekki smitaðir af COVID. Og í dag er það krafa til landsins og hérna er einfaldlega verið að skoða vottorðin og staðfesta þau og eins aðtöku hvort það sé einhver fölsuð vottorð á ferðinni. En þegar þeir eru búin að fara í gegnum þessa stöð hér, þá heldur för þeir áfram og þau fara hérna upp á efri hæðina og fara upp í sýnatöku. Þau fara í sýnatöku og svo bið hjá þeim eftir niðurstöðu? Já, þetta er svona tvennskonar þegar fólk er að koma til landsins. Þeir sem ekki eru bólusettir eða hafa fengið COVID, þeir sem fara í svokallaða 5 daga sóttkví. Þeir sem eru bólusettir aftur á móti, þeir fara í eina sýnatöku og eru svona yfirleitt að fá niðurstöðu sýnatöku, kannski svona 4-5 tíma setna og þá eru þeir bara frjálsir til að fara út í samfélagið. Aftur á móti þeir sem eru með PCR-prófin, þeir eru að fara í 5 daga sóttkví og svo er það mismunandi eftir frá hvað landi þeir koma, hvort þeir þurfa að fara á sóttkvíarhótel eða hvort þeir mega verið í sóttkví heima. Þetta
Já, eins og maður segir, mér finnst þetta að vera það flókið að ég er búinn að ræða við nokkra af ykkar mönnum í dag, þeir eru ekki eins og allir klára á þessu sjálfir, þetta er búið að breyta svo oft. Já, þetta er náttúrulega búið eins og ég sagði það, þetta er búið mjög skrítið umhverfi og verulega breytingar næstu því daglega og þetta hefur verið svona sérstakt að því leytinu til að raunverulega það koma reglur og svo er öðrum reglum bætt ofan, þannig að við erum komin með mörgu lög af reglugerðum og kröfum sem gerir þetta óheimli flókið, þannig að til dæmis eins og vinna landamæravarða í dag er ekkert bara landamæragæsla heldur, við erum líka að kanna með ferðifólks áður en það kemur hingað, við erum að kanna með gögnin sem þeir eru komið hingað og við erum þá að staðfesta þau og eins þá að staðfesta hvort að viðkomandi megi halda áfram ferð sinni og fara í heimasóttkví eða þá hvort að hreinlega viðkomandi þarf að fara sóttkvíaróttur, já þannig að vinnan er gerbreytt, já. En hvernig er þetta búið að vera hjá okkur á þessu rúma ári? Það er einhver önnur mál sem að koma líka, er að koma flóttafólk og allskyns gestir, allskyns ferðamenn innan gæsalappa. Já, sko, COVID hefur ekkert breytt í að það er allir að ferðast, sama hvers konar fólk það er sem er að koma hérna. Og það er samt minnkað. Já, það alltaf hefur minnkað talsvert þeirra sem er að koma til landsins en þetta er alls konar fólk og sem er að koma en þetta eru ferðamenn og eins þeir sem eiga erindi til landsins. Jú, fjöldin er minni en málin sem hafa komið upp hérna eru jafnvel fleiri heldur en árun áður. Þannig að er eitthvað af málum sem hafa verið mjög sérstök sem hafa komið upp náttúrulega, eðlilega kannski? Það eru svona alls konar bæði skemmtilegar erfiðir hlutir og ég hef nú gaman að því hérna daginn að þá birtist þetta Bandaríkjamaður og hann hafði ákveðið að koma hérna í dagsferð, kemur morgun, allar heim kvöldið og helsta erindi með ferðinni var að sjá gosið en honum var bent á það að hann þurfti að bíða eftir niðurstöðum og sína tökku og þegar þær komu þá væntanlega var orðið seint að sjá gosið þannig að þetta var svona sneypuför. Já. Þannig að það gengur á ýmsu og er rátt að segja og hér á svona fyrsta grímulausa daginn og þá eru allir svona flestir með grímu hérna ennþá. Já, við grímuskylda verður hérna hjá okkur allan sem störfum í flugstöðinni í einhver talsverðan tíma áfram. Við erum náttúrulega í samskiptum við fólk sem er að koma hérna og þaðan á heiminum og við sjálfur sem vitum ekki hvort að við komum að smita ekki og við minnkum ekkert kröfuna til okkar þó að flest allir starfsmenn séu með bólusettir. Þannig að það má rekna með því að grímuskylda verður eitthvað og jafnvel komið til með að vera eitthvað. Hafa farþegar verið óánægðir stundum með niðurstöðuna sem að komast ekki inn í landið til þess? Já, alveg klárlega og það sem hefur verið stór breyta í þessu kannski fyrir marga er það hversu ört reglunar hafa breyst og við vorum hérna með 10 Spánverja fyrir ekki svo löngu síðan og þar breytist reglunar með 2 daga fyrirvara þannig að þegar þeir svona litu síðasta sinna á Google að þá voru ákveðna kröfur og þeir máttu koma til Íslands og fara sem ferðamenn en þeir lentu hérna í Keflavík þá og búið að breyta reglunum þannig að þeir voru ekki lengur velkomnir sem túristar og þurfti að sitja hér á hóteli þangað til að tókst að koma til síns heim aftur. Svo eru væntanlega ennþá frekari breytingar og svona frekari aflétting. Já, það stendur til núna mánaðamótin að það er ekki lengur skikkaðir farþegar á farsóttarhótel þannig að það er talsvert mikil breyting en það breytir því ekki að fólk sem kemur frá ákveðnum svæðum það þarf að fara í 5 daga sóttkví og síðan er von á svona frekari breytingu væntanlega miðjan mánuðinn, frekari afléttingar, já. Þannig að fjörið heldur áfram í rauninni hjá ykkur, þið þurfum að vakta þetta stíft. Já, sko, það er nú talað um það í flugheiminum að þetta ástand sé komið til með að vera og við höfum kannski heldur ekki gleyma því að Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hún stefnir að því að 10% heimsins verði bólusett á þessu ári þannig að það er ljóst að það er talsvert af löndum dálítið langt frá okkur sem að verða allt öðru stað eftir ári jafnvel, sko. Við vitum það ekki þannig að veiran er þá á ferðinni og hún ferðast með flugvélum eins og bara fólkið, sko.